Hi, welcome. It's an Afika YouTube channel here. Makumva ndimayankhula mbati zina zimakudusani mulipompa koma anthu makudusani zona zimakhala bwanji umumu mungakhalendala mu business mati mungakhalendala ngapuleka bwanji ya nawo siya ndipuleka mukhalendala mu maza 500 kwacha uri meza 500 yamfike kumukwacha akakwana kuja kumukwacha kwa 500 kwacha chuma ngakulembana kuma dzikupita ikosa rona kana khanga riri vote yo atatu atavura woko kwa timatazana kuvote ndero zaona kana siku wavoralo panopo musukushanga sasuku koma kaza business sakwenda tsungalimali panopo zikhazo tanzikhazo vuta kuti tenge business olipite mogula moda katundu mu kapizale ukauda katundu ukava tengo wina maso ukava tengo wina ndezo tumezusonga kuti business siku la tsiku koma malawi wavuta tikuvuta ndijani mukuona kwani kuti kuvutika tikupangisa kuti zinthu zivuta ndijani boma latulisi mwaboma lolongo soka yani pakuoneka kuti ndona kuti panopolo kuti munthu upange chinthu khacho kanika siyana mwina ndi mbuyo mwatu mene zinthu zimakhalira mapanopo ndi zinthu kanika kuti zikhale zokhazika bwinobwino panopo mabizinesi sakuyenda olo manyumba kuti muzona anthu sakukhalanso ngati mune mwambanja chokuti kapena mwine banja langa mwakuti khala zinthu zosokonekera pano zikhala zinthu zolongosoka zoti kapena nyumba kapena mwakuti pachona uchani pano zinthu zavuta basi pachitika motani inu mkuona kwani kuona kwa ifeyo akuonekana kuti zimene zilipo zizipite tione zina zitizo zimene zilipo papando ndathokoza tibwana takhautacho kalimene ndekuti tikhamuna ntimona kutiona ta mwina zina zikabwera tizayisa kumuna kutiona kuti mwina zasinthako zinazo kusiyana ndi zimene zili panozi pa zimene zili panozi azikutizuza zikuonesa moyo wina ake olo pano ndi mwana wang'ono yemwe kumakauza kuti bambo anga simene amabwerera pa nyumba zinthu zatani zavuta amabwera motani kalero kalero amati mabwera munthu mmodzi okuna kuti abantu kupita pa nyumba lo munthu amayo ana kumachita zokuti bambo anga abwera koma pano mwanaye kuti akuandike umachitanso kumwena kulaka kumenya kumene pacho zimene pano zinthu zili oti machumba omwe sikupita muna kuti kapena olo kupapita pa nyumba nkhope utagwesa pansi kusenza kuti zinthu zavuta malawi sale bwino yetu malume ndathokoza tibwana munali ndi mawu kuposensa sachoke tomsansa mina pakisina mafuna mdayankhula ayi maonga ndi amene omwe nazanga oso apitiriza kwina nawo zimene ali nazo kumane fe kuona kwathu mabizinesi athu ndi amene sakutukuka mwina likhala zona kuti mwina makezinakuta mwina kuti mabizinesi athu atukuke oluboma lomwelo kuti mwina mukaonolo msikamo anthu akuchita mwangolembana ukhauka kuti mwina wati khali ndi mungole awo mwakuti olo ndi uno usafikira mwina makesi nawo atengepo gawo zikhala zokanika zokhazo kodi ndafe ife tingapanga bwanji anthu olokulembana olozibwere zinthu musikamo ukhauka ngosankhana kodi ife si anthu so muna simunalembesa osati sikulembesa iyayi kulembesa kondeni mmene kwankhotilira kuti anthu amakhala osankhana mwangolembana mwangolozana uyo talembeni awo talembeni tonse ndi amalawi tonse ndi boma limodzi koma anthu kusankhana mezi kumachitika chifukwa chani folo kakhala mapasiwo kudula phasi apa ifenso tikudula awonso akudula koma zobwerazo ife sizikutifikira zimafikirawo temepo tina kuti zinthu zikuyenda bwino zinthu sizikuyenda bwino mitima yathu panopo yakwera panopo kuti zinthu sizili bwino zikutipweteka ndathokoza bwana mulungu akudalitse ntsiku pambana mali akungolembana mina simunalembesa osati simumapereka phasi ifeyo daire apa kudula phasi mukana chika akana kona nadusa pa disiti mukanaliona daire phasi apa kujanda mazatu koma kuti atembe fezo lemba sakulemba sakutona kanikacho nanga angukulembani msanapita nawo kapanga sidanga zimakhala zanga chipinda ali komaka efe ndizo bwanji kuvuta ndijani mukona kwa anthu ndamene alovuta ngasama ngurengana inake eni mitu woma ngurengana ngasawo zimene kudziwa nisa kuona kuti ni mukupanga business mu business umumu mungakhalendala mu business mati mungakhalendala ngapuleka bwanji ndiye anawo siya ndipuleka mukhalendala mu maza 500 kwacha uri maza 500 yamfike kumukwacha akakwana kuja kumukwacha maza 500 kwacha chuma ngakulembana kuma dzikupinga ikosa rona kanigana khanga riri vote yo atavura woko pomwe timatazana kuvote ndero zaona kana siku wavoralo pachitika motani mukona kwa pachitika
Makasisa amakhala president mvura makhandi yako. Watsatirawo. Ndembo afuna bekuti zikasiche kuno bwino. Kumuna nachoka president yomuna wena obwerawo muna kutolinga pokusi. Ya. Tathokoza dama. Makumva nimayankhula mati zinazi zimakudusani mulipompa koma anthu makudusani zona. Zimakhala bwanji. Aha. Kwa ground bali modani bali. Don't swim for you with Guja you Pangasa Baza. Kumaburi Sabura, something that no one in South Sandy. We did good over the Fugua. Okay, I was a Ribaranki. Abuira, Masi ID, I never 6, managing us, managing a 4. I don't figure this will get us in Gagagi. Who's already saying you don't panda, what we never have to be. So one sort of Marissa 10,000 to see if it might be 10,000, 10,000. You went on the right view. No, so the Padabagamma. I didn't remember Lankaba Rider. Blatter, the local Mabanoga. Sana for the Gozi, and I'm going to say. I think I said a Gyogia. Banji. Where to use you? Kuona sonto mama drama ali esangurula drama ndibolo kusegu ali sakudenda ulonthana pajitike modani mukula bwana ndokunze bana kuri peso mbala tungara kabaza bana bangire chipundo kuri peso timajira mumwimbo tathokoza bwana zimo ngombe tibino ngai bize rubasi tani draft iri Zikadele rubasi rumuzwa kali mene bali background bakati dole kuti pangubanje business mene ndithu ukaona pakadali pano background bali modani moyo uli modani kwa pano usana mai moyo ndeko kwawo pano pa moyo sukubona mene zimaindira kale muja ndi pano pazikona kuti zasiyana kwambiri pano pa kupeza ndrama kumakhala kovuta kwambiri mo olo matha kugwira ntchito ngati choncho mwana kuti peza customer ndi zimakaza ovuta Chimene chimagulisa ndama zingana. Magulisa 3,000 wayo. Umano pano ndikuvuta kwa zinthu anthu amapempha 15 olo mwangu kuti sinanga sindira mali. Lezi makhala kuvuta. Kuvuta ndi chani mukuona pano? Apa ndikuona ngati kuti chimene chikuvuta mwina kapezedwe ka ndalama panopa. Ndalama imene ikuyendeseredwa ngati mwina ngati zabomazi sizikusulongosoka bwino. Zabomazi kwakhuza bwana. Ndikuona kuti kusowa kwa ndalama kwambiri mwina factor yaikulu ngani kuti ndi boma mwina kayendesedwe ka boma kamene kapangisiza kuti ndalama zikhanga zikuvutira kwa. Tathokoza bwana. Ndisachoke maukosi. Ava sina choke maukosi. Komano chachikulu mangofuna bekungoyika ndemanga kuti apopo boma likana insisabe kuti likonze zinthu apa. Tathokoza malungu. Ineso nda business yabo ino Ineso ngakunyaka. Bwana ndikubwera konkuti. Hapa silathini. Business yenda bwanja apa. Business ipakale pano ndo ikuvuta. Fujoni na kuti pakali pano panthu ndrama alipo. Ndi anthu amatokhala ndi njala kuti agule zinthu magula ndi chani kuti ndrama alipo. Osati mu madulisa ya. Kudula kondikotize kudula ikoda kumeti maoda kwazimakhalisi. Ndasi limodzi pakana kumafika 500. Akula bwanji ndrama. Ndizotero komano ndrama zikakhalitize kuzungulira. 500 zimakhalune ndrama. Kumafika ndrama zosizo kupeze. Ye zinthu sizikuyenda imezi maendera masiku ambu pachitike modani ngona kwa mene kuva mafunika kuti pana kakhala nzeru kuti ndalamazo zizungulira kwina ale sazitha kuzitha mafikira kuti no business zikapa mene maendera makuyo maenda modani kale mbuye mu business maenda ifanira kuti ndalamazo ezeka nazo ndi akugwira ntchito ndalama imaone apa nopo ntchito zokusowa anthu ambiri ndi malomba fayota anthu ambiri mnthawi ya covid ija amene anachotsedwa ntchito sanabwererenso mu zintchito ambiri akungokhala nayo ndizimezi upangisira anthu ambiri azikhala pangana anthu ambiri sakugwira ntchito business imodzi mupanga anthu ambiri mbiri kuti ntchito zikusowa ndizimezi ukhanga kuti zimubwerezetsa mbuyo kuti business yanthu kuti business yathu tathokoza bwana pacha mati zina lija Kristo Kampinda tathokoza bwana ndizikoma kwambiri Aburi Nsuku mumapanga business yani muodesa majumbo Buganda market ndikugulisa meshi business wenda mali business sigenda bwino drama imati ikalo wakuti ituluke zikukanika
Kesera muntu balibe chimezo kutheka. Mumaja mpamba zivuta njani? No, mpamba siku kumaja. Kumatima bagida force kulia mpamba ifona ndi ndama tikaino wese siku kuzuka kwa daily tikabula mama unapeza chintu cha tula. Uko ya mama lese ngati tumbalanche ndaligula dzana ndaligula pa 20,000. Lero mama ubwa akagula tumbalanche ndalipeza pa 25,000. Customer jiro dzana wakweza mtengo wa kusaba amina nalipo pa 600. Lero kuzamuza pa 700. Within a week wakweza kawiri. Kodi customer abo yasi akwesanga ndio mtu wakubaka. Denzo kutivuda kwambiri. Kwanga lero sungati lero mtengo wina ama mtengo wina kusanga ndo sili settle dia. Tungo sinta mitengo. Akabwera wina. Palibango bangalesa kubanga zake zimene akuti. Temwe kuwawo. Amene bakuzikufuta njani? Tiloze ja London. Neo pemene pande kuyankula kundisowa. Muona kwani? Kwanga ndio kuti kusowa chifana kuti zonse zikubangisa ndikukuta kwa fiwa lokucha. Ifwa within ka period akaka mine fiwa kwasowa ndezi nditadula kwa option. Wosa mezi nalivo yangu. Panoba every week tukukweza kabifanya kuda kwa fiwa lokucha. Kuntundako kulati kuntundako kanga kwa kupepesedwa hola panoba sisi ngwenda odi pango msisi ngwenda ndi town muno business ngo panga lifana nazolowera silingati okhaba ku matinazolowera mamati mwaite ngandrama ija konjezera capital yungodula si kubwereraso yungodula nembo yokuwa Tukoza mama. Ngikona kujira.